Tata ki te 30 tau te kura nēhi o Te Wānanga Takiura o Manukau e tū ana, ā, hei tā ngā mātanga mātauranga o te kura rā, kotahi te kaupapa nui kua toitū tonu i roto i te 30 tau o te kura. Arā, he mea nui kia whai tonu ō tātou hōhipera me ō tātou ratonga hauora i ngā nēhi Māori. Nei rā a Hānia Douglas. Ehara i te mahi māmā, engari ko te iho o te kaupapa he manaaki tangata. Tērā he rōpū i Ōtara kua roa e whakaako ana i ēnei mahi. But Māori nursing, we nurse in a different way. We bring our own tikanga into it, we bring our own culture into our nursing practice and it filtrates into the practice that we give to our patients, whether they're Māori or not. I tēnei wiki kei te whakanuia ngā hua o tēnei kaupapa. The idea of a reunion of Māori nurses from MIT came about of wanting to celebrate Māori nursing, celebrate the, the impact that we make as a, as a collective. You know, it was something we talked about a lot and um, finally we decided, you know, there was enough interest that we would actually plan and stage a reunion. Engari ahakoa te rere o te wā, he nui tonu ngā kaupapa nui kua noho hei ngaru pae whenua mō tēnei hunga. Ina ka piki ake ngā nama Māori, tērā pea ka haere ngā tangata Māori e māuiui ana ki ngā hōhipera, nā te mea kāre tōku nāna i tino haere ki ngā hōhipera i te wā i māuiui a ia. In nursing generally we're attracting more um, men into the profession. Sadly, not enough Māori men, but um, we have about three nursing students currently who are Māori, who are male. Men generally um, might respond better to having male nurses, mm -hmm. you know. It's as simple as that, really. We've got to reflect the needs of our population, not just by ethnicity, but by gender. And... Engari e manako ana rātou, ka tahuri mai te iwi ki ngā mahi tapuhi, hei oranga mō te iwi Māori tonu. What's changed since it started back in the 80s? What challenges do we have now as, as Māori as a people, Māori as, as a nursing workforce, and where can we go from here? So it's about strengthening our Māori nursing workforce and, and celebrating it. Hei te Rātapu mutu ai tēnei hui. Hania Douglas, Te Karere.